Abaty Dinas Basing 2. Roedd y mynachod yn byw bywyd syml, yn dilyn rheol S3.8 o'r 6ed ganrif. Roedd ei hadeiladau a'i llyfrau'n blaen iawn. Roedd y sistersiaid yn gwisgo gwisgoedd o wlân gwyn. Dyna pam roedden nhw'n cael ei galw'n fynachod gwyn. Doedden nhw ddim yn siarad a doedden nhw ddim yn bwyta cig. Roedd diwrnodau'r mynachod yn cael ei rheoli gan 2 gloch yn y tŵr. Roedd y clychau'n dweud pryd i fwyta, cysgu, gweithio a gweddio. Roedd yr Abaty'n gwneud arian trwy groesawu llawer o bererinion.